Kumani si Sista ngan ha amon numero uno, pagkakonsehal numero uno ha Baluta, Jel Rivera. Yana, mababatian niyo iton ira mga puplonganon, mga hinungdanon, mga puplonganon, or iton ira mga karuyag buhaton, oras hin iyo hira ibutang liwat ha pwesto. Kasi, ano in hira, usa in hira, duha in hira nga incumbent nga konsehal ha yana, sanglit, aram in nira, aram in nira kon ano it nahinanabo dida ha konseho ngan dida hit aton bungto, kon ano it nahinanabo, sanglit ira it ginaigsusumat yana hit ira meeting kon ano. Salit pamati kita, puruko kita, mga nanay, adi ha gawas, ngadi kita sulod para mabatian ta hin maupay iton ira mga puplonganon yana nga gab-i. Oh, serbisyo, pagkakonsehal, an aton maaptik nga honorable numero 19 ha Baluta, pagkakonsehal Jel Balagapo Haralvi Rivera. Check. Adi la, adi la akon patigo ha iyo, wala. Adi sak magyakan. May-ada iparalit hin isda, buwas aga. Hin-o an kinita han amon tarpaulin nga iginaanod? An hiuna pakadi may premyo. An hiuna la, an amon floating tarp nga iginaanod. Hin-o an una nga kinita? Hi ako. Ano nga number an nag-uuna? Ngan ano nga ngaran? Onofre Campomanes si Sista, number 1. Okay. Adto kan Mayor premyo. Paralit hin isda. Okay. Naglinangan-langan man it sa adto nga ti senior. Ito nga amon tarpaulin, istorya ko ha iyo. Iginhulog it namon hiton area hit Salvacion. Pag-meeting namon Salvacion, hinapit. An gud istorya, pag-meeting namon ha Canilay, hinapit. Pag-meeting namon ha Cagjalong, hinapit. Pag-meeting namon ha Baroc, hinapit. Na-postpone an amon meeting ha Camantang kay may-ada nira recognition ada, diniretso na Mabuhay. Ambot yana kon hain. Ha? Buwas ha aton ha Guibuangan. Pero hiya, hinapit hiya ha Camantang. Kay an amon pagtikang, tikang kami didto ha Balagon. Damo an napakiana kon kay ano nga ha Balagon kamo nagtikang. Didto kasi it makuri, didto it una binabaha, asya it nga didto kami pagtikang. Diri kami magsusungsong kay ano, makuri magsungsong, sugad amon, mapatibyog la kami. Example, didto, Buko, ngadto ha Pandol, ubos, gin-una nam an makuri para ngan hit kasayunan. So, asya iton an amon, it amon istorya. Waray kami, diri kami magsusungsong, kay waray kami igsurungsong. Unahan nga tanan, an aton respetado nga kapitana, Marivic Madiha, kaupod an mga konsehales ngay-an yana, maupay nga gab-i, mga igkasi ko mabuhaynon. An akon gipapasalamatan ha iyo, an iyo pa-number one dinhi ha Barangay Mabuhay. Sanglit, yana, ig-iistorya ko hin-ungod. Kon kay ano damo it napakiana. Ha akon nga waray pag-line up dida ha luyo, waray pag-line up dida ha luyo. Ig-iistorya ko hin-ungod nga istorya. Han primero nga nag-assemble kami, han team namon ni Attorney Pompom, maupay an amon arangkada. Gupay an arangkada. Dagmit kay sumat hi Attorney Pompom, waray pa uuli kay nag-uupay pa han iya nag-check up. An amon inistorya, nasiring Attorney Pompom, kahuman ko hit akon dokumento hiton pag-retire, mauli ako antes mag-file. Iyon. Nag-meet kay Sumat, apurado an akon mga line-up. Naghimo hira hin alternatibo nga line-up. Waray kami sa Minara nga Mayor Onofre Sisista. Sanglit, dida pa la nagtitikang paghunahuna kita, panginano kita, kon gin-ano kami nira. An dinhi naman ha luyo, may-ada naman nagtraidor pagkadto kan Gob, ginpatawag hi Padi Onofre ni Gobernador Evardone nga i-line up na la kan Aliti, tinawag ikaw, Evardone, kan Boss Paul nga i-line up ini hi Onofre Sisista. Ano siring ni Onofre Sisista? Padi Jel, ano ini, hingangadi na kan Aliti, nga sige, kaya ko magsolo, updi hira. Respetuhi Gobernador Evardone. Ano an nahinabo? Waray ihatag ha iya an CONA. Asya it nag-istorya. Waray ihatag an CONA. Nga nagsige, padi, pag-upod kita nga diri pagpatay. Ini, diri ko ini ginbubuhat para kita taga mabuhay. Igin-istorya kita sakto. Asya iton nga hi kami nag-upod. Bisan kon waray, siring pa nira Pordoy, waray kwarta, aminado, di kami magsusungsong, sanglit mapatibyog kami. Asya iton nga istorya, diri ak maghihimo hin istorya. Asya iton nga hinuga kami. Diri masiring nga nagtigda nga nag-file. Kay ano? Ngatanan nga tawo hin bug-os nga Pilipinas, may-ada karapatan dumalagan hin pagkandidato, bisan kaano nga pagkatawo. Sanglit, mga igkasi ko mabuhaynon, panginano kita? Panginano kita? Ikaduha, han akon pagdidhi ha iya, nag-upod kami konseho. Ano nakinita ha iya? Diretso nga pamaagi. Diri kami nasusuhulan an amon pirma, kay naawat kami kan Abendon, nasusuhulan kami para an ira karuyag may direkta. Diri ko ini kinahadlok hit pagyakan kay ano, ungod ini nga istorya. Diri la ini usa nga barangay an akon gin-istoryahan hini nga sitwasyon. Sanglit, naghimo kami nga Mayor Onofre hin usa nga, naghihimo kami hin usa nga ordinansa nga pumasar ini nga amon ordinansa. An walo nga konsehal waray karuyag. An laman han ordinansa, good governance of Can-avid. Ano it good governance of Can-avid? People's Budget Ordinance, an title han amon gin-uuswag nga ordinansa nga para transparency, an sa dito nagsushortcut ta, transparency, good governance. Asya iton an amon iginsusulong nga waray pumasa. Kay ano waray pumasa? Iton nga amon ginhihimo nga ordinansa diri kanan para ha amon sariling interes. Para iton pagkubir hin tawo hin bug-os nga Can-avid. Iton nga ordinansa diri kami makakasalapi. Diri kami makakasalapi. So, iton nga igindudusong namon nga waray hira panmutos, masiring waray kita trabaho. Waray hira karuyag han ordinansa kay ano, nahadlok hin diri pagpakabulsa, ngan may-ada pumuroko nga iba. Asya it amon iginduduso, pautrohon ngani Ateneo, magdaog hi Mayor Onofre, bisan hin-o it magdaog, waray na makakakawat hit kwarta hit Can-avid, waray na makakabulsa nga konsehal nga nabuhay, ginbabayaran it pirma. Hikami, diri in nga lawas nakarawat hin pabayad hin pirma. Sanglit, kon iton la it aton pag-inuinuhon, asya iton nga hinuga ako. Nahinuga kami ni Mayor Onofre, lalaban kami hit patas. Siguro nabati kami hit konseho nga maaringasa ni Mayor Onofre. Para man nga pagtagatubig. Kon may-ada ordinansa nga People's Budget Ordinance of Can-avid, diri siguro hinuluga kita hin pagprindahan han Can-avid. Kay ano, masaminar ha iyo kon maruyag kam nga igpiprinda ta it Can-avid. Di ba? Maruyag kam igpiprinda it Can-avid, hit 220 million. Kon may-ada it ordinansa nga People's Budget Ordinance of Can-avid, diri siguro iton mahinunuga nga igpiprinda iton Can-avid, nga bisan it bata may utang na. Pira it ginbabayad hit kada tuig? 224 million. Kada bulan, 2 million sanglit. Diri na kita nadadaluyan nganhi kon ano iton mga proyekto, kon ano iton dapat nganhi. Kay ano, nagbibinayad kita hin 2 million kada bulan. Ano, nagkikinaturog la ak, nagpipinalagupo la ak. Hala. Sanglit, diri ak hin nahadlok hin pag-istorya kay ugod ini. Kay iyo kami ginburubligaan nga hingada ha konseho. Sanglit, diri kami naghihibang hit amon igkasikandidato, ig-iistorya namon it amon trabaho. Mga igkasimabuhaynon, tuo pa nira hit iba nga mga kandidato. Isus, kuno hi Jel, waray kuno it nabuhat ha konseho. Ay, nako, salamat hit pagsira ha akon. Kay ano, hin-o an konsehal nga gintapuran Evardone han Can-avid hin maupay nga evacuation center? Hi Jel Rivera, hi Kapitan Bernie, yadto Balagon. Yadto. Bisan pa nit humulaw, yadto iton. Asya it pinakamaupay hit bug-os nga Can-avid evacuation center. Han una, han primero nga paglaog, nangaro ak hin resolution dinhi han opisyal. Han una, han primero ko la. Ikaduha, may-ada ak kagawad nga linihog nga nagpaghimo kami resolution, maghihimo kita, ipangangaro ko hin evacuation. Sabagay, waray la gihapon. Pagsiring ko kan Kapitan Bernie, Kapitan Bernie, paghimo kita resolution. Ngadto kita ha kan gobernador, pangaro kita hin project. Maluoy an Ginoo, tuo pa nira nagpipinalagupo la ak ha konseho. Hi ako la an gintapuran ni Gobernador Evardone hin project. Hin-o an konsehal it may-ada hit? Sanglit, ikinadto ko ha ira ya, ti palugsong iton nganhi. Waray ak hit diri, diri ak sugay ta iba nga mga politiko nga nagpipili kon diin ibubutang it project kay ano, nahadlok hira hin diri pakatikbas. Kay ano, mahal kuno it pasahe, mahal kuno it materyales pagdara ngadto. Kon ginaubog ka, ayaw pagpili kon ikakan it project. Asya iton it ugod nga istorya. Pero may iton, hit amon iginduduso nga ordinansa, may-ada konsehal nga nagpipinos nga daw hain na kuno an transparency, an buhi pa nawara Mayor Toytoy. Hain na kuno. Yana, siguro kinita han tarpaulin niya Bantay ng Bayan. Kuno nga diyan na ugop han Can-avidnon, it ada nga amon ginhihimo nga ordinansa, nabulig hiya kay kanan katawhan iton. Hain na hiya, wara na nga babatia. Diri mit maraot kanan tawo iton nga ordinansa, kanan hit Can-avid iton nga hibaro kita kon gin-aano it kwarta hit bug-os nga Can-avid. Diri hibabaro na ni kita, iginkadto, semento, igindidi, bisan ngani kami konsehal, di kami danay maaram kon iginkakan it kwarta. Hikamo pa? Example, pareho man ito hit pag-relief. Ini nga pag-relief, kon ungod naugop pa hin Can-avidnon, ubusa, diri kay may puray la. Baka masiring nga, pula, pula. Ayaw ka, kapapromit may nabituka. Kon ungod nga naugop ka. Sanglit, mga igkasigo nga babaynon, Panginano kita, pagmata kita, kay tulo ini ka tuig. Tulo ini ka tuig nga aton aatubangon. Siring pa man han nangangaro hin medisina ha akon, konsehal, diri la 2,000 an inaro ha akon hin bulig pag-aro hin medisina. Danay ko ginuurawan. Kay ano? May-ada nasingadto, tinagan hin tseke, 3,000. Pagkada ha iya, 1,500 na la. Kay ano? May-ada pa kuno maaro, samantala 3,000 an ginhatag ha iya. Katunga an kinaltas. Siguro nakaranas na kami dinhi aton. Iton nga pagkakasakit hit tawo, maaro kita bulig, labi na kita mga kakairayanhon, masiring hira didto ha munisipyo, cut-off, waray pondo. Diri, han pagseminar namon, may-ada pirmi pondo. May-ada pirmi pondo, kay ano, it pagkakasakit, diri nagka-cut-off. Kaya hi kita, panginano kita, diri la 2,000 ka tawo an dinukha akon, hiunong hini. Kay it amon patapon nga Mayor Onofre, waray cut-off hit naaro hit medisina, waray cut-off hit naaro bulig hit kanan health. Okay, iyo. Sanglit, iginkada ko an hunahuna, kaisa man nga mga irayanhon, papareho kita. Nga ini, igbo-voice out ko ini. Kay an pagseminar namon ha Mindanao, waray cut-off it budget hit pagkakasakit. Kaya panginano kita, mga igkasigo mabuhaynon. Kon ano it nangyayari hit aton bungto. So, gamay iton. Tinagan na hin assignment. Didto, maaram kamo siguro, di ba? Kalsada. Guti la it hiya. An program of works, kalsada, waray it kanal. Dara nga nagsisinuruhay dida han una, hay una han tubig, kon nga ilalanay, nagsiring ak han engineer, himoi ini hin kanal, kay nga nagsisinuruhay nga nagdida ha luyo. Ano man, ginhimoan hin kanal, waray ak paghunahuna nga makatigbas ako. Nag-abono pa ngani ak. Sanglit, ini nga akon istorya, diri ini hinimo-himo. Diri ak nahadlok, bisan ak ngain maglakat, kay it akon istorya, isakto. Siring pa nira didto ha Iraya, ha Kan-ilay. Ayaw la kahulop, bisan kam waray kwarta, yaadi la kami. Basta nga laong, ayaw la kami paglinabuti. Okay, kanakon. Sanglit mga igkasigo taga dinhi ha Mabuhay, ini nga akon iginiistorya, paglaomi ini niyo. Karuyag ko in talaga mahipasa, namon nga Mayor Onofre mahipasa, waray la kasi hira ugop an mga konsehal nga mahipasa ini nga People's Budget Ordinance. Waray la karuyag, diri man kit makakakwarta, diri man kami makakwarta, kay ano waray kam karuyag? Kay iba na ngani pumuroko, di na hira magpapakabulsa. Kay may-ada na balaod nga bawal mangawat. May-ada na balaod nga ipapahibaro it kwarta hit can-avid kon igin-aano. Magpapartisipar hit mga tawo. Igpapahibaro it kwarta hit can-avid kon igin-aano. Sanglit, mga igkasigo mabuhaynon, urat akon pag-ugop. Hit aton, so, nahibabayaan na kita. Di ba? Nahibabayaan na kita, kaya panginano kita, mga igkasigo mabuhaynon, paghunahuna kita. Usahay, tulo ko ini ka tuig. Tulo ini ka tuig, tulo. So, kan una, nagbasol hira. An Miriuray. O, anak, ay, naringasa. O, kay pag-testing man kuno. O, yun. Yana, igini-explain ko la naman ha iyo, nga sugad hiton. Ini nga akon igindidinuso nga ordinansa, karuyag ko ini pabalikon pa ak niyo ha konseho maiduso. Waray ak iba nga igpa-promise ha iyo nga masiring nga magpapahimo ak hin kalsada, magpapahimo ak hin building, buhait. Magpapahimo hin kuan, buhaiton. Kay konsehal ka la, pipinapromise ka. Kay ano, hikat may kapas. It mayor it may kapas. Basta, karuyag namon nga Mayor Onofre, mahipasa ini nga People's Budget Ordinance and transparency, good governance. Asalit it akon plataporma nga pumasar ngani ini, waray na bisan hin-o nga mapuruko ha munisipyo nga makakapangawat. Makakabulsa, sidngon ta na la. Kay ano, may-ada na balaod. May-ada na balaod nga tagtatamdan. Mapakiana na ha aton. Igpapahibaro aton kon pag-aanon it kwarta. Asya iton. Sanglit kita nganhi, kay waray man bisan hin-o nga konsehal tikang pa han una nga naglarang hiton nga balaod nga ordinansa, nga People's Budget Ordinance, bisan hin-o nga konsehal, waray naruyag hin pagduso hiton nga ordinansa. Hikami la it ni Mayor Onofre. Kay ano? Naugot pa ngani kan Abed, pirma. Sabagay, kawaray masiring didi, sanglit waray hira pamirma, bali makit makakasalapi, bali makamit makakasalapi. Malaban kami hin patas. Diri kami maghihibang hin mga kandidato. Kay eleksyon yana, hiribangay, hikami di kami maghihibang. Igbubulatlat la namon it plataporma namon na eksakto nga kinikita niyo han mga nagdaan nga gobyerno. Diri ak magpipinang-promise hin kun ano. Diri. Kay sadto ngani evacuation, waray ak pag-promise ha Balagon. Yadto. Tuo pa man it mga iba konsehal. Oh, nga daw, waray it nahimo. Pagbinuwa nira. Bisan nga hira lugod, waray nahimo. Ino it may konsehal nga may-ada evacuation yadto ha Balagon. Pinakamuot kan Abed. Diri kami nagpa-promise ha iyo. It akon lugod ginpa-promise ha iyo, karuyag ko iton maipasar ha konseho, pagdaog ko nga ahaw, kay para waray magpakabulsa. Pareho it kuan, pareho man iton hini nga pagtaga-farmers. Di ba? Pagtaga-farmers, didto ha bungto. Oh. Dadi ngani nagraraot it buot ha akon. Ngadto mga Iraya ngadto. Nga laom, konsehal. Bangin ak pwede nga laom makiliyo ha imo, iaro ak hin kuan, hin, ano tawag hini, gahi. Abangan akon, di ka na la anak maboto sa akon, diri ak, kay ano, hikamo la it aro, kay diri ak hiton pwede. Sanglit, mga igkasi ko mabuhaynon, diri ako magdida namo hin istorya. Asya la it amon nga hi Mayor Onofre, plataporma, transparency, good governance, kay iton ngani it pumasa, madadaluyan na kita ngani hin mga mag-upay kunta nga kalsada, kay ano, waray na makukupit, siring pa it tindahan, kay may balaod. Waray na matigbas, tuo pa man nira, di na magpapakatigbas. Asya it amon plataporma nga hi Mayor Onofre nga maipasar iton. Kay waray pasahan yana. Kay ano, nadiri hira, ambot kon ano it ira plano. Thank you, maupay nga gab-i, igkasi ko mabuhaynon. Salamat ha iyo. Ngan ayaw ta hingalinti hi Mayor Onofre, number one ha balota. Hi ako, yadi 19. Diri ak nag-aalang hin pag-aro hin boto sa iyo, kay gin-istorya ko ha iyo kon nag-ano ako konseho, ngan kon mag-aano pa kami hi Mayor Onofre. Sa waray pumasar kay duduha la kami. Asay pa iton nga damo hira. Kaya diri kami nag-ulang-ulang hit nga tubig. Kay kami tiparigo dama. Hakan abi tiparigo dama ako. Mag-inalang-ulang ako. Mag-inalang-ulang kami. Ubos kita tiparigo, tiinom. Mao biya pag-inalog-alog tikang ha barangay, purot hit aman irignuman, nag-iinalog kami kada semana, 1000 litros. Hini pag-inalang-ulang. Pag-inalang, kanang binata-bata na may tirada. Lugod, an amon ginaulang nga istorya, ugod ini. An amon ginaulang, may-ada dira iginmamalapasa, iginpapasa, ginhihimo nga ordinansa, nga magkamay-ada, ano tawag hini, opisina hin patubig, hini nga patubig. Ginaulang lugod namon. Kay ano, ginaulang namon, magpapakasunod na dama hira ngada. Di pa ngani naturog, magbabayad na dama kita hin empleyado nga waray trabaho. Maabot hin kulang-kulang 1 million. Igbibinayad ta ha ira hit empleyado, kay ano, interesado na dama hira pagkasunod ngada. Asya ito it amon ginaulang lugod, nga diri la anay ini nga ordinansa mapasa. Kay pumasar ngani iton, susugid it mga bulusok nga tubig nga inabrihan, aada, mga empleyado, kamal it sweldo, wara pa maawas it tubig. Lugod, ig-turnover la anay niyo kon human na, ngada hit LGU. Di ba? I-turnover ngani, asa na it lugod? Pwede na. Nasiring hira, kay titistingan la anay kuno. Para may, kay ano titistingan? Maupay nga laon kay yana pa nagtatrabaho. Ba, baliktaran ta, sugaran ta. An im baluto, pipinturahan ta, ilulusog ta kon makausog, bisan mahulos, gagamiton ta, kay diri magkakamakmak it pintura. Kay testing man la. So, asya iton an amon nga gin-uulang. Nga diri la anay magkuha hin empleyado, wara pa matuturo it tubig, kay ako tiparigo ka, pastilan. Asya iton, damo nga salamat. Okay, aton usa nga incumbent nga konsehal, numero 19 ha balota, Jel Harabule Rivera. Usa po ini hiya nga sayod ngan maaram kon ano it nahinunugaran ha konseho ngan hit bungto kay yada gud ini hira. Sanglit mga kasangkayan, kunta sumulod it hunahuna bawat usa ha aton nga angay kita magpili, magpili hin kandidato nga ungod nga naugop ha aton, nga diri la puro istorya, nga diri la puro pangako, it ungod nga naugop ha iyo nga hit bungto. Waray iba kun diri numero 1 ha balota, pagka Mayor Onofre Campomanes Cesista, nga numero 19 ha balota pagkakonsehal, Jel Rivera. Amo iton hira nga ginmamalaka, siguro ginmimilaka tatanggal gud hira, kay hira gud it napugong, hira it napugong kun ano it mga anomalya dida ha konseho. Yan dida, patigo la na yan didi. Ah, sige, patigo, tuli na ako. Maapura na min ura-ura. Maapura na min ura-ura. Okay, sige. Oh, ala, iparalit ini sira buwas. Bisan gaya na, ano pa may oras, ano buwas? Nasuporta pa naman hiya, nasuporta. Iri nagpapakita yung picture ayo, ha? Ala, it mao na pagdaot nga di. It pagkilala it sadi ko nag-aano, eh. May na nagpapakita nga picture. Kung kumilala, hala. Daot, may premyo parati ni isda buwas. Agod. Oh, Hans. Hala. Yadi. Nag-aano tiya? Napuroko. Manibalik napuroko, nag-aano tiya? Masuna tayo mata, diri. Masuna. Nag-aano? Nasiring may taon. Kalawig it mata. Ano, makuha kita ng isa? Turog. Na ano? Turog. Hino may tiya? Power kicker. It masunod, Mati, kadi. Kadi. Hala, pangsura-sura. Hala, sigurado ka? Nag-ano siya? Gusto ko ba kinakilala ini? Hin-o? Yeah. Sige, nag-ano siya? Yakan ka. Bugto man ini, sir, nga inumre. Malabo na ba it mata? Sila eh. Malabo it mata. Kadi, masunod mata. Aray, nagtupad an pareho an mata. Kadi, hin-o masuna? May-ada parada it Isla Buwas. Hala? Waray. Go, go! Ah, ikaw? Kadi, didi, dut. Aka nang makam. Oh. Nag-aano siya? Nagaturog. Hain man kakaturog? Ada munisipyo. Diin an munisipyo? Nabig daw. Hin-o an ngaran? Brando Gulperi. Ubos in hira may-ada hini mga suga hini. Kaya masiring hiya ako, nagpipinalagupo la. Mamaupay it nagpipinalagupo, kontra it nangangadi. Nangangadi la eh. Didto, kan mayroon ng premyo. An premyo, bangin mahikalimtan. Diri it nakaturog, nangangadi la eh. Ano? It sulod hini, ato kan Abid. Didto. Mamadako ini prize. Ano? Oh, mamaupay niya ka nagpipinalagupo. Kontra nangangadi. Hala. Depende han pangadi. Sino man ta ikaw? Nasuporta pa naman hiya. Didto, nagyayakan pa naman. Oh, at least maaram kamo, di ba? Okay, sige, mga kasangkayan, ano? Maato makipag-aragtubang hin mga hataas nga pagkatawo nga diri pwede masulsulan hin bisan hin-o, an diri pwede madihado an kinaadman, dara gud han iya hataas han gin-adman. Ngan usa liwat ini hiya nga incumbent nga konsehal han bungto, ngan kon hiya iyo tutuyangan han iya na gin-uungara, han iya gin-uungara nga pwesto pagkamayor han iyo kan Abid nga bungto, makikita niyo it tigda nga progreso ngan maupay nga serbisyo nga waray pili nga tawo, serbisyo nga waray porsyento. Tawagon ta an aton nga abtik, maratikdatik, ngan marabodabo nga honorable nga masunod nga mayor han kan Abid, an aton numero uno nga mayor, numero uno ha balota, Mayor Onofre Piping Campomanes Sisista. Balota, edukasyon at agrikultura, ngan damo pa nga iba. Salamat, Madam MC, han imo Salamat sa Madam. Thank you so much. Mabaysay nga pagpakilala. Thank you so much. Welcome, sir. Han tigikan kami nganhi, pagsarit ko kan Nani Alice, "Nani, makadi kami anay ha Mabuhay." "Mag-ano kam?" "Asya na, kumpanya-kumpanya man." Siring naman niya, "Ayaw nga la hingalimti pagpasalamati an taga Mabuhay han ira gugma ha ak, pinaagi han ira pagsaburak han ira botos nga hinimo ak nira hin tulo ka turno nga konsehal, tulo ka turno nga vice mayor, usa ka turno nga mayor, ngan usa ka turno nga konsehal." Tagi ta hin parakpakan han iyo mga gugma nga ginhatag kan Nani Alice. An aton hinigugma nga barangay captain, Honorable Midiha, sugad man han iya mga kasugbong, pagpadalagan, han hini nga mauswagon nga Barangay Mabuhay. Mga kag-anak, mga kaurupdan, mga kabataan, kasangkayan, mga wise voters hiton Mabuhay, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Antes ak maghatag hiton platform of government, karuyag ko la anay nga ipinta iton konkreto nga sitwasyon hiton aton bungto. 4 years ago, an bungto han Can-avid nag-utang or nag-loan hin 220 million didto ha Land Bank of the Philippines. Pira? 220 million. Para ano man ini nga gin-utang? Ano ini an tumbok hini nga pag-utang han bungto naton ha Can-avid? An 220 million gin-eekspektaran nga an tubig kay dara nga water level 3 project man iton. Water level 3 ngani, direkta na ngadto hiton aton mga kusina, pagbirig hiton aton gripo, maawas na iton tubig. So, asya ini an tinguha han loan. Nga an aton makikita dida han kontrata, nga an time frame han construction han aton water, Can-avid water supply system, hin naabot hin 365 days or equivalent hin 1 year. Nasiring man kita nga inutang kita han 220 million 4 years ago. Mga kabugtoan, nagtikang na kita hin pagbayad ngadto han bangko, sagop na hin 2 anyos. Nagtikang na kita hin pagbayad to the tune of 24,640,000, more or less. Ano, pira? 24 milyones 640,000. Duha ini ka tuig. Pero, waray ka kunta hini diperensya. Pero, sige na iton aton bayad, waray pa may tuturo nga proyekto nga patubig. Nga kunta ginlalaoman nga didto iton aton mga panimalay ha kusina, pagbirig, maawas dayon iton tubig. Kon sugad kon aton kukilawan, medyo nadi-delay an construction. Kay dapat 365 days la or equivalent to 1 year an construction. Dapat tima na, dapat naawas na ngadto. Antes pa ngani kita dapat mag-start han pagbayad, naawas na kunta an tubig. So, kon aton kukilawan dinhi hini nga konteksto, iton aton bungto in nalulugi. Kasi, kada tuig, ginsakob na hin 2 anyos, ngan magtikang na dama kita, di na mag-iiha, mabayad na dama kita hiton aton utang ha bangko, waray pa, again, waray pa tuturo iton aton proyekto nga tubig. Kon sugad, kay ini nga proyekto, tinatawag man ini nga local economic enterprise, kon aton ihihukas, itra-translate ngada ha Binisaya, negosyo ini hiton bungto. Nga diin negosyo ngani, kinahanglan maka-generate hin income, basi kunta ini nga income, pinaagi hiton taripa, amo na an ibabayad ngadto han aton loan amortization ha bangko. Pero waray ini nabo. Palpak na kasi. Di ba? Urauni na, kekelawan naton kon kay ano nga masisiring naton nga palpak. Ano ang dahilan? Bakit sugad? Siring kita, kita bagong salta tikang ha Manila. Kay ano nga nagkasugad? Bangin man la kam sumiring nga amo la ini nga proyekto. Pero gin-una ko ini kay ginadakoi ini nga pundo, nga kwarta han aton bungto, nga aton ginamit hini nga proyekto nga pagtagatubig nga dapat na kunta na-generate na ini hin income, posible kita mag-supply na hiton tubig ngadto ha Dolores or ngadi man ha TAP, kay iton aton source hiton tubig in sobra-sobra hiton aton panginginahanglan. Kaya lang, palpak an proyekto. Masing naman kamo, bangin man la ini kuan, bangin man la ini nagkataon na nga nagpalpak. Aadihin, imi-mention ko ha iyo nga usa pa, ikaduha nga palpak gihapon nga proyekto. Maaram kamo nga iton Can-avid sugad hiton Dolores nga may-ada dapat maanyag nga fish port or duongan hiton mga parapangisda. Maaram kamo. Iton Can-avid, sugad hiton Dolores, in may-ada fish port. Pero an fish port han Can-avid diri sugad han Dolores nga functional. Aton pa nahigagamitan. Kay pag-aabot ni Apin tikang magkubkob didto han iya mga payaw, dire-diretso naduong ngada han fish port, na-landing an fish landing, an tawag ini, na-landing an iya mga barko pan-isda, ngan iginbubutang dida, ngan may-ada hiton nga fish port hin mga cooling system, nga diin kon mga damo iton supply, pwede i-preserve pinaagi ka may-ada hiton mga freezer. Pero an freezer han Can-avid, waray ngani iton hingadto hit lugar kon diin gintayo an fish port. Palpak, successful? An akon kanina pakiana, hain iton fish port ha Can-avid? Nakita kamo didto ha high school? Maaram kamo hit high school ha Can-avid? Nakita kamo nga adjacent hiton high school, GK? GK, GK. Gawad Kalinga. Maluoy. Primero, tipakadto ka Marawis, pagliko niyo hiton wala, hiton primero nga building nga nawawala, amo iton aton fish landing han Can-avid. Di ko la masantop, mga kabugtoan, kon kay ano nga an fish port han Can-avid didto ibutang han bungto. Waray ibutang dida hin harani panalugon nga diin iton aton mga parapangisda nga amo man gintitinguha nga maserbisyuhan iton aton mga parapangisda, iton aton mga parapandagat tikang ha guwa, basi magamit kunta an mga pasilidades dida hini nga aton fish port. So, palpak or success? Palpak. Kon aton bisan la hini nga duduha nga proyekto, kay ano nga nasiring kita nga palpak? In terms hiton management, kay ini mag-upay man ini nga mga, iton paglantaw hini, gigupay man ini nga proyekto. Kita iton tubig, makaka-generate kunta kita hin mga income, hin kwarta nga diri na kita makuha diri hiton aton kaban ng bayan, kundi an mga tariff, an aton hadton napakonektar or mga concessionaire, amo na an igbabayad naton han utang han bangko. Kay nasiring man kita economic enterprise ini. Di ba? Dapat may-ada return of investment. Mga kabugtoan, waray an dahilan kon kay ano nga nagpalpak. Waray tuhaya nga pagmaneho, ngan waray involved an mga molupyo han aton bungto. Kon namakiana la hira han mga tawo, kon hain iton dapat butangan hiton aton Fishport. Siguro kadak-an ha aton masiring, siyempre, didi gihap hit salog. Di ba? Kay aadi man iton paglalanding hiton mga parapangisda, hiton aton mga parapandagat. Di ko masantop, mga kabugtoan, kon ano nga logic an ginamit nga didto nira tayuan han bungto, waray naman la nira ikakadto hiton tuktok, hiton unhan ha Calawis nga ginsasagka ngadto, basi helicopter na la it malanding didto. Ini nga pagtagatubig, giupahi da man ini adhikain. Pero kay ano nga nasiring kita nga palpak? Kay di pa nagsi-serve han purpose ini nga aton ginbutang nga proyekto. Imagine, 220 million. Kay ako nag-retire na la, nag-inalayo na ha gobyerno. Hinsakop hin harani hin 40 anyos, waray ako pakakapot pa hini nga 220 million. Kon matiunan mo ini kabug-at, kon katiunan mo ini ka-bulky nga salapi. Ano an dahilan? Mismanagement. Ngan waray partisipasyon, waray konsultaha an mga tawo kon ano an dapat buhaton. Naton pa, an mga namumuno, in amo la in nagbinuot. Nasiring na hiya, dinhi ko in ibubutang nga fish landing. Wara naman nasiring ko pa ibubutang didto hit babaw hit Calawis. Kasi makontento an mga planners. Di ba? Di ba? Okay. Dida hini nga pagtaga water system, may nira attempt hin pagkamay-ada hin ordinance code han water system of Can-avid. Ira gin-aapura an pagmilakapapasa hini nga ordinance nga diri mahiabutan han April 28 nga amo an tinikangan na han pag-commence han comment period. Okay? Kay ano nga ira gin-aapura? Kay kon pinasa adto nga ordinance, iton water code, magigin hinungdan nga hira manunudlok hin mga empleyado. Siyempre, an pipilion nira, an tisuporta hiton ira magigin kandidatura. Diri na naman nira iaalang-alang kon hin-o it magseserbisyo, kon hin-o iton deserving, kay diri nira kinukulawan iton merit and fitness kon hira nanutudlok hit mga empleyado. Ano an ira basaranan? It tibutos ha ira, maski na waray performance. Di ba? Palpak na naman. Kay ano an kuan? Ano ini nga ira ginsusuno? Makita kamo nga diri makabayan, diri maka-Can-avidnon an mga provision hini dinhi nga Water Code Ordinance, proposed line. Salit sinurapo namon nga hi Jill. Ha ano nga rason nga nasiring kita nga diri makatao, diri maka-Can-avidnon? Una, nasiring man kita nga iton aton 20% Countryside Development Fund, inaabot hin more or less 40 million. Hini nga 40 million, iibanon an aton igbukabayad han aton loan amortization didto ha Land Bank. Pira? 24,640,000. Kon sugad an 40, ibanan hin 24,640,000, mapira na la? Mapira na la? More or less mga 18 or 17 million, ano? Kay ano, 24 milyones man an iibanan hini naton nga CDF, 20% CDF, nga ibabayad naton, whether we like it or not, magbabayad kita kay nakapirma an munisipyo han bangko nga automatic magbabayad. Tumawas, mapalpak an aton water project, magbabayad nga magbabayad kita han bangko. Mga kabugtoan, for 15 years, amo ini iton aton sitwasyon ha Can-avid. Aton pa 15 anyos, maghihinatag kita, maghihinulog kita hiton aton utang. Pira an aton ibinayad han yana? 24,640,000. Dako ini nga salapi nga dapat kunta ini nga 24 milyones. Kon inupay an pag-manage, makadto kunta ini hin aton infrastructure nga diin pwede kita magtindog hin mga eskwelahan, pwede kita magtindog hin sugad hini kaanyag nga iyo multipurpose building nga pwede naton gamiton in other development, nga economic development, social development, ngan hin iba-iba pa nga basic services, sugad han healthcare, sugad han panlawas han aton mga tawo, sugad han pagbulig han pag-aram han aton mga kabataan, ngan sugad man ayuda hiton aton mga senior citizens. Kay maaram ako, bisan kon yada na hiton balaod, waray pa or guti na iyo iton nakakarawat hini nga kanan senior nga ginahatag nga klase pension. Tama? Kay diri nira kinukulawan, ngan diri kita nakikialam hiton proseso hiton pag-budget. Di ba? So, ha dagmit kay sumat, palpak na palpak talaga an Upay Can-avid. Di ba, asya ini an brainchild han Upay Can-avid? Naasenso kuno an bungto han Can-avid. Kay ano man kon naasenso, kay ano man nga naggapos kita hin utang, nga diin siring pa ni Padi Jean, nga iton magigin anak hiton iyo mga anak, inutangan na. Kay 15 anyos babayaran naton ini nga aton utang ha bangko. Babayaran naton an loan amortization nga to the tune of 220 million. Waray tuhaya nga pagmaneho. Ikada ta liwat han pagtaga Fishport, waray gihapon tuhaya. Akon ini ginhingadayan kay tikang hini dinhi nga konkreto nga sitwasyon hiton aton bungto, makadto kita hin pagplastar han plataporma de gobyerno han team performance nga amon iginluluso nga hi Padi Jean. Kon aton ihahambing ini nga sitwasyon hiton aton bungto, pang-ekonomiya, hin baluto, iton aton baluto ha Can-avid in nasadsad, nasanglad, nga diri pwede makaabante, diri na ngani pwede umatras. Tara nga, sadsad na sadsad gud. So, palpak, no? Sinisiring ta man, ano an dahilan? Mismanagement ngan waray partisipasyon han planning, han implementation, han iba-iba monitoring han mga molupyo. Mga kabugtoan, kon hikami iton iyo pipilion, maaram kami kon ano an amon konkreto nga pitad para iton aton bungto makuha iton pagkasadsad pang-ekonomiya ngan madara naton hin direksyon nga tama basi an aton bungto in magin progresibo. Sadto, mga kabugtoan, nga usa hiton aton tigsiring hin ka-mayor nga nasiring hiya, "Ipapadayon ko an Upay Can-avid." Ano an iya ipapadayon? An pangutang hiton aton bungto, an panhihimo hin mga proyekto nga diri nakakasirbi, diri nakakatagamtam hiton aton molupyo. sugad hiton export hiton aton can-avid, nga hiton aton mga parapangisda, waray pa dumuong didto hiton aton export. Asa iton it upay can-avid? Maludlod nga maludlod iton aton ekonomiya kon hira iton aton dapuran, iton renda panggobyernohan iton aton bungto. Imagine, kinikita na nga palpak, ipapadayon pa. Salit kon naugop kamo hiton aton bungto, kitaa niyo in mga nagbabaligya hin ira mga, sugad han la plataforma de gobierno, kon hin-o iton makakahatag hin konkreto nga solusyon ngada hiton problema hiton aton bungto. Masiring naman kamo, uunanhon man nimo, Onofre, pati nga hi Jane, iton pagkuha, iton pagkasadsad hiton aton bungto. Anay, antes ko ini baliton, kay plataporma na nga ini, asa may masunod. Ipadayon ta an iginahambing naton nga usa nga container an aton pondo han gobyerno. More than 50 percent an kinakaltas, or a total of 24,640,000 an aton iginbabayad han loan amortization didto ha bangko. So, what remains, mga 15 ngan hin 17 million na la. Nga siring ko pa, nga amo kunta ini igagamit hiton mga infrastructure, ngada hiton pangaradman hiton kabataan, mga social services, ngada hiton economic services hiton aton bungto, nga diin kunta hiton aton bungto makakasiplat naman la hiton kaprogreso. Kon aton ihahambing hin usa nga container iton aton pondo, iton aton bungto, more than 50 percent, lahos katunga an ginagamit hiton pagbayad hiton utang. Nasiring man dida an ira ginduduso nga water code han Can-avid. Nga iton water system hiton Can-avid, amo in ikokonsiderar nga separate and distinct nga department or office. Karuyag sidngon nga to be headed by the water manager whose rank is equivalent to salary grade 24 nga magigin sugad hiton amon sweldo. Hataas ini. May-ada pa dida, kay ada pa an bill collector, ada pa an taga-sukot han buhis, ada pa an taga-maintenance, ada pa an property custodian, gidadamo ini mga item. Hain man ini kukuha? Aada han pondo han bungto. So, more than 50 percent an ginbabayad, makuha na daw kita dida han aton pondo, hin isusuhol han ini nga mga personnel han water system naton, natikaguti iton sulod hiton tubig. Usa pa, usa nga mandatory requirement, kon ikaw nag-grant ka hin loan, pagtagatubig, nga mandatory gud dida, ha aton pa di ka makaka-escape, nga mag-establisar ka dida hin tinatawag nga watershed project. Para ano ini? Para pagbalanse hiton ecosystem nga basi diri mahubsan iton supply naton hiton tubig nga nagtitikang ha Salvacion. Ano naman ini nga watershed project? Manananom hin gidadamo nga kahoy, basi tikang hiton mga gamot, mapreserba nga diri magin hinungdan hin paghubas hiton tubig. Iton karuyag ko la dinhi ipuntos kon hain kukuhaa iton pondo. Siyempre, aada, sumala hiton ira proposed ordinance, aada na naman han pondo han bungto. Ikaapat nga luho hiton aton container, kon container man tubig. Iton ira computation hiton taripa, ira ginpahabubo. Kay ano, Para kay eleksyon gad kun nahiabot, kun wara na an pag-uulang-ulangan. Para mahamot hira hin mga tawo kay habubo. Pakiana ko han engineering office. Makakasustener ba, engineer, ini nga tarifa nga aton makukolekta tikang han aton mga concessionaire or tikang hadton nagpakonekta han pagtaga tubig? Nasiring hi engineer, igo la ngan kukulangan kon mag-iha-iha pa. Aton pa, dapat na liwat i-subsidize an aton bungto, kay guti man taripa nga ira gin-compute, basi magmahamot hira mga tawo, isu-subsidize na naman. Ngan hain kukuhaa, aada han pondo han bungto. Ngan ironically, mga kabugtoan, di ko masantop liwat an amon pag-eksamina nga hi Padi Jel han ini nga ira proposed ordinance nga an kolekta, whatever amount nga makolekta pinaagi han tarifa, nga in makadto ngada han asosasyon. Pero naghihingaday kita nga an pagbayad, an kukuhaon tikang ha pondo han bungto. An mga isusuhol han empleyado, kukuhaon dida han pondo han bungto. An watershed fund, kukuhaon dida han pondo han bungto. An isu-subsidize nga kwarta, kukuhaon dida han bungto. Practically, nalilimas. Pero an masama pa it dida nga ira proposed nga ordinance, kay kon pira an makolekta nira pinaagi han tarifa, nasiring dida iton Section 3 nira nga an makokolekta nga kwarta in ma-accrue ngada han aton asosasyon. Masimple la ini. Mga patibong ini, asya nak sinisiring nga diri makatawo, diri makakaabidnon ini nga iginduduso nga ordinansa, kaya namon gin-opiseran. Nag-oppose kami nga hi Padi Jel, kay nakita namon nga lugi na lugi iton aton bungto. Imagine, tikang han pagbayad han loan, tikang han magbabayad naton nga kwarta han aton mga empleyado, iton pagtaga tubig, tikang iton watershed project, aada kukuha iton pondo, iton bungto, pero an makokolekta ibabagsak ngada han asosasyon. Hin-o an lugi? An aton bungto. Diri makatarungan ini nga ordinansa. Kaya pasalamati niyo hi Jel kay hiya ini nakakita nga loophole iton ira iginduduso. Had the ordinance approved by the majority of the councilor, siguro nagtikang na hira han panudlo nga an sinisiring ko pa nga diri hira mabasar han merit and fitness, pero an ira babasihan, ira panudlo, amo an kon hin-o an tibutos ha ira. Hin-o an lugi? An bungto han Can-avid. Kon sugad iton malilimas iton aton munisipyo hin kwarta. Pero siring pa hit ati exit nga mga nga nagkakapot hiton pamunuan hiton bungto, wara na hiya pakialam. Kay ano, ma-exit naman hiya. Kairo han tesoronod, kairo hiton aton bungto. For 15 years, mga kabugtoan, amo ini iton aton sitwasyon. Di ba? Maupay na la nga nakita ni Padi Jel. Tapos ira la sinisiring pipinanlagupo la, at tara, gililisto ini mag-spot. Siguro na-train ini spotter hin billiard ba, nakikita hin diretso niya ita mga flaws kon ano an dapat i-improve iton aton mga balaod. Mga kabugtoan, ini nga ira yana proposal, ini nga water code, inaada pa la han committee level. Kay pag-schedule nira han public hearing, kay nag-insist man kami, kay ini nga pagtagatubig in ura-ura hin ka basic nga commodity nga bisan hin-o nga tawo, mabata, matigurang, maedukado, mamangmang, mababaye, malalaki, maar-ar man. Ay, kinaar-ar. Nagamit, nga nagamit hiton pagtaga tubig. So, dapat la, siring namon ni Padi Jil, nga konsultahon naton iton aton mga tawo, iton mga mulupyo, kon unan unta ini, kay labi na nga nasilipan namon hin mga, kon daw ako, an mga butas an ira iginsusulong nga ordinansa. So, pag-schedule nira hin hearing, public hearing, pinanapit namon an may-ada mga eksperyensya hin pag-manage hiton tubig. Nakadto hira Junjun Gagrata, nakadto an mga concerned citizen of Can-avid, nakadto Engineer Labado, ngan dida nahisgutan nga diri talaga makatarungan an ira ibinubuso nga ordinansa. Salamat la nga nasilip ni Padi Jil. Palakpaki ta anay Padi Jil. Nasiring hira nga diri gagamitan. Kadako it gamit. Salit, pinick up ko. Ay, di ko igbabalyo hi Padi Jil hiton retirado nga pulis. Di ko igbabalyo hi Padi Jil hiton konsehal dida ha bungto nga duduha it engineer. Mga anak nga engineer. Di ko igbabalyo hi Padi Jil hin usa nga inhenyero. Kay hi Padi Jil, tadong iton iya pamaagi ngan nakakaimpluwensya hiya kay hi Governor Ben man la an iya inaroon hin project, diretso nakatangdo hi Governor Ben. Hinungdan nga iton iya project, gianyagi, giupay, in nga pinis na iton kuan, pinturado na, madali na matima nga evacuation center nga adto na bumutang ha Balagon. Mga bugtuan, paghingaday ta kon ano iton bubuhaton ni Padi Jil ngan hini Onofre, kon iyo kami tatapuran hiton pagkapot hiton pamunuan hiton aton bungto. Nakita naton an sitwasyon han aton bungto nga sadsad, kon aton siring pa, ighahambing hin baloto, nasangya iton aton baloto, especially pang-ekonomiya. Aton pabagsak kon ha negosyo, palpak. Kay ano, ano an dahilan? Mismanagement. Waray hira mag-practice han good governance. Kay kon prinaktis nira an good governance, dapat kinokonsulta an mga tawo, inaaroan han ira mga opinyon, basi diri ibutang nira an proyekto sugad hiton Fishport didto hin diri angay nga burutangan nga dapat masiring man at mga mulupyo, ikadi tagad, hiton naran hiton salog, kay basi iton mga parapangisda makaduong, makagamit hini nga Fishport, di ba? So, usa naman nga solusyon. Naghingaday kanina hi Padi Jil, una nunta paghaw-as. Una, ha abot hiton amon makakaya, in amon inunuso ini nga balaodnon nga tinatawag ni Padi Jil hin People's Budget Ordinance of Can-avid. Nga amo ini in amon nakikita nga diin makakabutong hiton aton nasadsad nga ekonomiya hiton aton bungto. Kay ano, ano gud ini nga iginduduso ni Padi Jil nga Budget Ordinance of Can-avid? Ini nga proposed budget ordinance in nagpapakarakusog, strengthen hiton transparency and people participation in governance. Ano an siring? Makuri mag-translate hiton English ini Tagalog, pero sisikapon naton. Ginpapakarakusog iton dayag, waray tinatago, kon hiuno man in pondo iton aton pag-uusapan, waray kinukuberan, waray tinatakluban. Dayag, kon 10, 10. Kon 9, 9. Kon pawod, pawod. Di ba? Dayag, transparent. Ngan may-ada partisipasyon an tawo, an manunupyo, nga dida hiton pagpreparar ngan pag-approve hiton budget. Aton pa, ini nga ordinansa, in may-ada mga mekanismo, mechanism, nga magche-check kon kinonsulta an mga tawo. Aaruan hin mga certification an barangay, in nga secretary or barangay captain nga iri hira gintuman an pagkonsulta han mga tawo. Maaprubaran ngani ini kay ordinansa man an bungto, sakob na iton mga barangay within the jurisdiction of the municipality of Can-avid. Amo na ini iton minanabo. So, maiwasan naton hin paglinugaring hiton mayor. Maiwasan naton hiton paglinugaring hiton kapitan nga pagbinuot nga kon hain nira karuyag ibutang bisan waray logic ibubutang nira proyekto. Kay ano? Iton tawo dapat mandated nga makialam, mandated nga konsultahon basi agod iton mga project, whatever projects we are trying to implement, mahisgot ngan pinaagi hiton mga suhestyon hiton mga tawo. Di ba ini maupay? In fact, in the month of September, amon ini ginplastar dida ha konseho, pero sad to note, disapprove. Kay ano, siguro nadiri an aton kadam-an han majority han aton mga konsehal, nadiri nga transparent, dayag, waray tinatago, nga kon pundo man iton aton pag-uusapan nga salapi. Di ba? Nadiri hira nga an mga tawo makikialam. Kay ano? Di man hira makakatigbas na. May-ada hini mekanismo, siring ko pa, nga makokontrolar naton, maiwasan iton mga pagririmbas hiton aton pundo. Ngan iton mga tawo mabulig hin paggiya hiton direksyon han ekonomiya, kon tipakain, aber iton aton bungto, magkamay-ada hin eksakto nga pitad, tipakadto hiton kauswagan hiton bungto. Di ba maupay? Yana, di la kami nakukurom, igsusumat namon ha iyo kon hin-o an nadiri nga iton aton pundo madayag, nga nadiri kon hin-o iton mga konsehal naton nga nadiri nga iton tawo kukonsultahon bisan ano nga project, nga iton mga tawo involved dida hiton planning stage pa la, ngan dida hiton implementation, iton monitoring hiton project, ngan pag-deliver hiton basic services ngadto han aton mga molupyo, dapat kabulig ngan kausa kamo. Kay anyway, iyo iton mga buhis, iton nahinunungdan hiton pundo hiton aton gobyerno. Kay nasiring man kita, iton buhis, iton lifeblood, iton money, iton buhis, iton lifeblood hiton bungto. Mga kabugtoan, usa pa la ini nga pitad. Ha iyo pagkulaw, epektibo, tinuhay, tutuhayon na. Kasi, di man pwede na magbinuot an mayor. Kay chichikon na man hiya dinhi han mga tinatawag ini nga ini mga organizations, civic service organization, may-ada magkarabaryo organisaron ini nga diin kukonsultahon kamo, especially kon pundo, budget, hiton iyo barangay iton pag-uusapan. So, pwede iton niyo suratan iton aton iba-iba nga mga konsehal, basi maipasa ini nga ordinance, kay usa ini nga nakikita namon nga hi Padi Jel nga magiging solusyon nga ma-aber. Ikaduha, dinhi ha Mabuhay, may-ada niyo, giupay dinhi iton iyo, may niyo native delicacy. Yun nga, itong especially itong baby clappers, ano to? Baby. Oo. Pwede ito naton susuportahan ta ini nga mga small, medium nga mga enterprises, pinaagi hin trainingon ta didto ha DTI, basi magkamay-ada hin mga skills, mga knowledge, kun ano iton dapat ipaunlad nga pangkabuhi, siring pa pambuhay-buhay iton kada barangay. Ikatulo, we will be identifying ini nga mga possible nga mga local, nga hihimuon naton nga mga local economic enterprises, basi iton pagkakasadsad iton aton baloto panggobyernohan in maahon kay makaka-generate naman kita iton income iton aton baloto. Pakukusgon naton iton aton kolekta iton aton buhis. Nagpakiana kami ngan Padi Jill didto hiton Office of the Treasurer, hiunong hiton pankolektahan. Ira ginsumat ha amon nga less than 50 percent hiton occupants hiton aton merkado in diri eksakto magbayad. Kami ngani it iyo iluklok, KC Dehoda. Sumala hiton tax code hiton aton bungto, i-implementar naton ini. Kay ano? Kay amo ini an tax, amo an lifeblood han aton bungto. Nga kon diri naton ini susukton nga dapat man la meager man la ini nga salapi nga dapat maalunan iton aton bungto, diri kita maaahon. Sugad tabi, o sa market. Didto ha Can-avid, maiha na nira nga larang. In fact, yana nga tuig, iton executive naglalarang nga iton Campo Santo i-identify as isa nga local economic enterprise. Siguro, na-note kamo nga kon ito iyo mga mahal sa buhay, itinataghod didto ha bungto, ano, mabayad kamo automatic, diri libre. By the way, inga, nagduduha na didto it Campo Santo, may-ada sini old and new cemetery. Hain maupay, iton old kontra it new? Hala, hain maupay? Maupay it new. An akon, nakadto ak han new, pero iginprenda na namon an amon nga Padi Jill. Lulugton iton namon, dida na ngin mag-abot hin 99 anyos iton amon edad. Kay ano? Kay ha langit walang beer, maupay dinhi sa lupa. Okay. So, amo ini. Ikaupat, magkakamay-ada kon na-exhaust ta na dinhi iton turismo ngay-an, ipapakarukusog ta. We will see to it that tourism of Can-avid is sound and kicking. Aton pa susuportaran hiton aton munisipyo, iton kay didto ha syudad, iba-iba nga mga kuan. Kagsisimple man la iton. Mamag-upay iton aton mga sceneries dinhi ha bungto hiton Can-avid. Kaya lang, di kita nagkakaarusa pag-develop iton aton tourism dinhi ha bungto. Kon kami iton iyo pa iluluklok, aton ini i-develop, we will be consulting, we will be employing ini nga mga consultants para aber iton aton turismo mag-boom dinhi ha aton bungto. Ngan ikalima nga pitad kon papaano naton hawason iton, ano pa, ikalima, turismo, ano pa? An mga micro, mga gudti nga mga enterprises. Pagkatapos, we will be identifying iton mga local economic enterprises nga diin pagaganahan naton basi makahinungdan hin pag-generate hiton aton income. Guti na lang oras. So, amo ini iton amon mga plataporma de gobyerno, kon hikami iyo tutuyangan pagkapot hiton iyo pamunuan hiton aton bungto. Mga kabugtoan, karuyag ko la iplasta nga han tutulo nga mga tigsiring han pagka-mayor, in la nga iyo lingkod an nagbisita han opisina han Municipal Planning and Development Office. Kay ano, karuyag ko mahibaroan, karuyag ko makita hit ak mga mata, karuyag ko maesplikaran ako kon tipakain iton direksyon pang-ekonomiya hiton aton bungto. Ini nga duduha, sugad-sugad la hira hin naninigbas bisan ngain. Kay ano, waray hira pagpakiana kon ano iton development plan hiton Can-avid in 5 years, in 10 years. Ngain man nira tutuguay pang-ekonomiya nga direksyon. Nagbutang na hira hin ira mga plataporma, waray ngani magkonsulta hira. Kon sugad, waray hira, diri hira nag-inimbento la hin ira development plan hiton aton bungto nga diri naka-anchor ngadto han tinuod nga development. Basi mahaw-as kita dida hiton pagkakasadsad hiton aton bungto. Hingadi naman kita, panhingaday kita hiton rule of law, nga usa hiton elemento hiton governance. So, as a sort of review, hiton amon, nakita namon gagigupay nga mga project, pero na-mismanage. Kay an mga tawo waray pakialam. So, amon solusyon, mapasa kami hin ordinansa nga diin i-involve iton People's Budget Ordinance nga diin may-ada kalabutan iton mga molupyo kon ngain tipakain, kon matatan-aw kon tipakain iton direksyon pan-ekonomiya hiton aton bungto. Diri sugad hira tigbas-tigbas bisan diin. Pakakuan nira, upay, dudugtungan kita, upay taga-Can-avid. Taga-Nasi man kita nga palpak. Kita iba naman, nasiring nga mangunguha kita hin iba-iba nga mga kuan. Kay damo iton mga linkages. Ha kamatuoran, iton aton last nga estratehiya, amo an pag-establisar hin linkages ngadto hin mga private sectors, basi to encourage private citizens hin pag-engage hiton local economic enterprise nga hira magpupundo, ngan sugad man kon waray pa hiton mga local economists dinhi, mga negosyante hiton aton bungto, makadto kita, ma-establish kita hin linkage ngadto hiton aton mga senador, kay hira damo it mga proyekto, kay sadsad na sadsad iton aton ekonomiya, mabulig hira hin pag-ahon hiton aton bungto, kulang la hiton pakipag-linkage ha ira. Mga kabugtoan, usa na la nga puntos iton akon karuyag ihingaday. Ini nga hiunong ini hita rule of law. Diri maaram rumespetar hiton tinatawag nga rule of law nga usa nga elemento hiton good governance. Ha ano nga sitwasyon? Tagan ta kamo hin sitwasyon. Han year 2024, nag-aluntaga an iyo munisipyo, an iyo konseho, ha bungto han Can-avid, hin nag-appropriate ba hin pundo nga naabot hin 6.6 million. Pira? 6.6 million intended for market, public market development. Nga kon diin, mahinungdan ako kunta ha Dolores nga pagpuroko ni Nonoy, inusbong an ira merkado. Eksakto ini nga 6.6 million. Pero iton Can-avid, waray kikitaa nga improvement diri hiton aton merkado. Bisan kon an iyo konseho nagpasa hin 6.6 million para han development han public market. Ikinain man ini nga salapi? Maaram ka dida hiton in front hiton new municipal building ha Can-avid, aada dida hin gin-backfillan, ginbutangan hin baras. An ginbutangan ba hin peryahan, amo ini Gin-prioritize nira nga akon pagkulaw, mamaimportante an pag-improve han aton public market. Di ba? Ngada nira ibalhin, 6.6 million ini. Another concrete example nga waray nira pagrespeto hiton rule of law. Han yana nga December 23, 2024, nagpasa an iyo konseho ha bungto hin Ordinance Number 20 Series of 2024, adopting han fiscal year 2025 annual budget. Usa la tak paghihingadayan dida nga item iton nga gin-aprobaran han konseho. Nag-aluntaga an konseho hin 3.3 million, 3 million para han pag-concreting, road concreting from old to new cemetery. Pira an halaga? 3 milyones. Nagpakiana kami han opisina han engineering nga suffice na ba ini, maeksakto na ba ini nga 3 milyones pagsemento tikang hiton old tipakadto hiton new market? Nasiring an engineering office, eksakto kuno iton nga pondo. Tagi kami hin program of work, may-ada iton program of work. Pero mga kabugtoan, pagkuha han final version han aton annual budget for calendar year 2025, naiba, naiba. Ira gindugangan hin 2.5, inabot hin 5.5 million an pagsemento from old to new cemetery. Pakiana. Hinalaba ba an sementohon tikang han new ngada han old cemetery? Waray. Kay ano man nga ira gin-increasean, di ko na it mababaton. In fact, amon ini paglalaban ngan iginque-question namon didi ha igbaw kay iton prosedimento kon iton local chief executive hiton bungto may-ada dinidirian nga ordinansa or usa nga item or several items nga iya dinidirian, iya isusurat an mga idinidiri niya ngan within 10 days iya iko-communicate an iya veto ngada han konseho basi i-reconsider han konseho. Pero waray ini gamita nga veto power han aton local chief executive kay iya nagbado hiya hin bado han aton legislative nga diin iya ginlugaringan hin pag-increase nga dapat wara hiton poder hiton chief executive pag-aluntaga hiton pondo, kay iton otorisado pag-aluntaga hiton pondo amo an la an legislative department. An ira la kon pira an igin-aluntaga hini nga proyekto, kon tipakain ini nga pondo, ira i-implementar sumala han resolution, sumala han ordinansa nga ginhihimo kay balaodnon man ini han legislative department. Di man iton mayor sugad hiton kapitan nga hiya iton chairman, hiya it na-preside over hiton barangay council. Di ba? Kay iton kapitan, hiya iton executive, hiya member gihapon hiya hiton legislative. Pero pagkadi naton ha bungto, separate iton executive, separate iton legislative. Iton legislative, ginmamangunuhan hiton vice mayor ngan an iya mga councilors. While an executive, ginmuunahan han mayor ngan aada na an iya mga department head, Department of Agriculture, Department of Engineering, Department of blah, blah, Social Welfare and Development, ano pa it ira nga department. So, ini dinhi nga executive, nagbado ini han bado han legislative, ira, hira an nag-aluntaga nga violation ini hiton Local Government Code of 1991. Usa namon ini nga i-question nga diha igbaw. Mga kabugtoan, damo pa iton amon mga obserbasyon, pero iton amon la inaaro, kon karuyag niyo nga iton team performance in manguna pag-ahon hini nga aton nasadsad nga baluto pang-ekonomiya hiton aton bungto, ibotos naton iton team performance, Mayor Onofre Cesista, ilakip niyo hi Jel Rivera. In closing, karuyag ko i-quote in usa nga adage nga nasiring, "A thousand miles of journey begins with a single step." Binisaya, milya-milya man nga imo bibiyahion, nagtitikang hin siyahan nga edad. Mga kabugtoan, bisan kon hikami iton iyo tapuran pagkabot hiton rinda nga may-ada namon eksakto, konkreto nga bubuhaton, kon ngain namon dadad-an pan-ekonomiya hin direksyon iton aton bungto, diri namon mahihimo kon iyo la kami pababay-an. Ubos kita mapitad hiton siyahan nga pitad para makabiksal kita tipakadto hiton pag-uswag hiton aton bungto. Pamalandunga ta it aanhi nga kanta, ngan magkakaurusa kita pagpitad pakadto paghaw-as para mahikadto kita hit kaprogresibo hiton aton bungto. But, ala, music, maestro. Kaya, please reflect on this song. I-ano naton, isanto man an ini nga kanta. Bugto nga bati-on, pero yana damo an nagpupugong. May nagpupugong. Bisan it dida, iton waray tinuhay nga pamumuno hiton aton bungto. Sakop iton bungto. Yana may matikdo pagtalwas hini nga bungto. Good news. May-ada usa nga nadalagan nga problema nga may-ada hiya konkreto pagbaton hiton aton problema hiton aton bungto. It iba, tigpas, tigpas la hira. Waray ngani hira pagkonsulta hiton development plan hiton aton bungto. Pwede kita magkabagdaw. Kay uundong ka, usa ka pobrehanon nga mayor han masa, hi Onofre Cesista. Waray, waray, waray nagkabot papunta hiton kaprogresibo hiton aton bungto. An aton ambulansya kay an sistema pirmi pinulitika. Ambot kon hin-o na it nakakagamit han ambulansya. Humanon, nagkakariko na an pobrehanon na napapaligiran ka hin magyaman nga politika. An bungto nga malig-on, waray na pulos an sistema. Pero may matikdo pagtalwas han problema. Iyagon an umot nga naugot han mga katawhan. Kan abi nga puno hin kapawa, kita kan abi kay uundong. Masa, Onofre Peping Sisista, numero uno ha balota.